What's going on, guys? So I just got out of work. I'm on my way to my boy's shop, Kukas Custom. As you guys seen the title, I'm getting my truck wrapped. I know I haven't been posting on YouTube lately, but I'll show you guys how my truck looks now. It looks way different. I did an HD conversion. I put new wheels and a lot of more stuff, like little stuff. Truck has a little dent here and there, so Kukas gonna be fixing all that. And we're on our way there now. I just went to grab some lunch real quick, but catch you guys once we're there. We're here. So this is how she looks now. Sitting on a 612 drop. Wanted to tuck a little on 24 inch snowflakes on 255/30 tire. We wrapped the rear bumper glossy black. It used to be chrome. Also wrapped all the emblems and the whole front end. Full HD front. It's all dirty right now, but bumper, lights, and grill. These are the dents we're gonna get out right now. That way it's ready for the wrap. There's one right here. And now too. I did this one when I got it as well. We're gonna take that one out. It's all dirty right now, guys. Here's another dent. But right now, we're gonna be removing my color match. The color match front end. It's all wrapped. Hood, grill, headlights, and bumper. ¿Si irás a salir para bandas y trocas, güey? Depende. ¿Depende para quién sea? Sí. Pues me van a hablar todos los casos. ¿Y mi troca por qué no la has hecho? Nah, me mandó un mensaje, güey. ¿Sabes qué me dijo un güey? Me dijo, must be nice to be priority. Era una tarde nublada. Chingo de bondo, me dijo. Más bondo que nada. No vengas a mamar, güey. No te pases de verga. Ahí se me que ni tenía, güey, nomás era acá. Sí te creo, nomás ahí tenía, güey. Es el de arriba del fender y luego el de lado del fender. Ya está haciendo duro. Ah, le cayó el drip. Chirnelo de mí. Traigo el dripa. Ayer ni sabía lo que era eso, güey. La troca del compa Manuel. Te voy a hacer ese cup. Está pronto. Más o menos. ¿Estás sacando en vergüenza, güey? Pues por el aire, ¿no? No sé. Let's try. Les voy a enseñar cómo jotear un día de esto. ¿Cómo jotear? ¿Cómo jotear? Oye, güey, deberías enseñarnos cómo te cortaste el pelo. Fue un día de depresión. ¿Depresión? Me entró la depresión. Y valió verga. Máquina. ¡Qué depresión! Valió verga. Sí, chico, ¿qué te pasaste, güey? Si ustedes saben cómo echar el bondo, no me critiquen. ¿Por qué, güey? Porque así me enseñaron a mí.
Está más o menos. ¿Cómo se va a lijar? No es lo más bonito. Lo voy a con el que acaba. ¿Podemos darle la vuelta y ver qué más le falta? No, espera. Sí, es cierto. Porque lo tiran y luego si le falta un putazo. Tienes que hacer otra vez. Tienes que hacer otra vez. Y esta madre estaba cara. We have to take off the hood. We're gonna take that one in Saturday. We still need to fix all the dents. So once the hood is done, we're gonna take it to go get wrapped as well. If the truck is ready, so you're gonna take it. Yeah, I seen you. Just got here. Oh, sí, perro. My boy's gonna give me a ride back. Aquí se queda la mamá whisky. ¿No que le ibas a hacer azul, perro? Es azul. El lindo perro. In a couple days. Transmission's hot, boy. It says, I don't know why. Do I record it bien? A ver que no viene el sunroof. Porque no jala. No jala. Yeah, right, baby, no se me olvidó nada de adentro. Sí, güey, ahora no hay para my wallet. Pues vamos, güey, para no tener que venir hasta acá ahorita. Se me da que sí, la tengo en el truck, guys, as you guys seen. They color matched all this on all four doors. Well, there she is, guys. I wanted to get a video when the sun was hitting it, but right now it's pretty cloudy. Let me know what you guys think down in the comments. And I'll see you guys this Saturday at Bandas y Trocas. If you guys see me, come say hi. Come look at the truck.